Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ketemu lagi bareng aku Elok Arum di Oma Elok Channel Pengen bikin ayam goreng yang beda dari biasanya Nah sini aku kasih tahu resep ayam goreng telur Ini ayam goreng bukan sembarang ayam goreng loh ya Yang bedain apa? Yang ngebedain adalah cara ngungkepnya beda dari biasanya Selain resep ayam goreng telur Nanti bakalan ada bonus resep sambalnya juga Yuk kepoin! Aku udah siapin 1 kg ayam dari bagian dada sampai ke kaki, nggak pakai kepalanya. Nah, ini udah aku bersihin. Ini aku pakai ayam ras. Kalau kalian mau pakai ayam kampung lebih oke, lebih enak. Nah, pertama bakalan aku tusuk-tusuk terlebih dahulu dengan garpu seperti ini supaya nanti waktu kita bumbui lebih meresap ke dalam daging ayam. Setelah selesai ditusuk-tusuk dengan garpu, silahkan dibumbui dengan 1 sendok teh garam dan 1 sendok teh kaldu ayam bubuk. Supaya daging ayamnya ini gak bau amis dan waktu digoreng itu lebih harum, bakalan aku tambahin dengan perasan jeruk nipis satu buah aja, lalu ada juga daun jeruk sebanyak 5 lembar, untuk daun jeruknya bakalan aku buang dulu tulang daunnya Setelah itu bakalan aku sobek-sobek dan kuremas-remas Supaya wangi dari daun jeruknya sendiri itu lebih keluar Selanjutnya balurkan ke daging ayam sambil diremas-remas perlahan Supaya bumbu-bumbu tadi yang aku kasih itu benar-benar meresap ke dalam dagingnya Nah selanjutnya aku bakalan bikin bumbu halusnya yaitu bumbu-bumbunya ada seperti bawang putih Ini aku pakai sebanyak 7 siung lalu bawang merah Untuk bawang merahnya sebanding dengan bawang putih satu banding 1 Lalu ada jahe, kunyit, 4 buah kemiri, 1 sendok makan ketumbar dan setengah sendok teh merica Selanjutnya aku bakalan halusin dulu bumbu-bumbu ini dengan blender Oh ya ini aku tambahin juga dengan satu batang serai Kalau kalian punya lebih bisa kalian tambahkan sebanyak 2 atau 3 batang serai Karena ini persediaan serai menipis tinggal satu batang jadi cuma aku kasih satu batang aja Tambahkan sedikit air supaya mempermudah nanti waktu ngeblender, atau kalian boleh tambahkan juga dengan minyak supaya nanti waktu menumis kalian gak usah menambahkan minyak lagi, tinggal langsung ditumis. Nah, bumbu halusnya udah jadi. Selanjutnya, langsung masukkan ke dalam ayam yang udah kita marinasi dengan garam dan juga daun jeruk tadi. Campur perlahan, aduk-aduk sampai semua bagian ayam terbaluri dengan bumbu halus ini. Terakhir, tambahkan satu bungkus santan kental instan. Ini aku pakai yang merek Kara. Aduk kembali hingga semua tercampur rata. Jika sudah, ayam yang udah aku bumbu ini bakalan aku diamkan di dalam lemari es atau kulkas selama kurang lebih 30 menit sampai 1 jam. Supaya apa? Supaya bumbunya itu benar-benar meresap ke daging ayam. Oke, ayam ini udah aku diamkan selama 60 menit. Setelah itu, aku bakalan panaskan kukusan dan aku kukus ayam yang udah dibumbu ini selama 30 menit. Oke, kalau udah dikukus selama 30 menit, ayamnya udah matang. Silahkan angkat dan pisahkan ayam dengan air kaldunya. Nah sampai sini bumbunya ini udah kerasa wangi banget kemana-mana Rempahnya itu berasa banget Kalian gak bakalan rugi untuk nyobain resep yang satu ini Nah setelah dipisahkan dengan air kaldunya seperti ini Aku bakalan bikin dulu telur kocoknya Siapkan telur sebanyak 2 atau 3 telur Ini aku pakai 2 dulu ya Nanti kalau kurang baru ditambahin lagi Lalu, untuk bumbu dari telur kocoknya ini, simple banget, cukup pakai garam aja. Kalau kalian suka pakai micin, boleh deh tambahin micin, tapi kalau aku cuma aku kasih garam aja. Nah, setelah itu, kalian bisa ambil ayam, lalu celupkan ke dalam telur, lalu digoreng. Nah, jadi seperti ini ya, celupkan dulu ayamnya ke dalam telur, lalu kita goreng di dalam minyak yang benar-benar udah panas. Ketika kalian ngegoreng ayam, kalian bisa tambahkan satu sendok makan kocokan telur, lalu kalian siram di atas ayam yang sedang kalian goreng itu. Supaya apa? Supaya nanti hasil gorengan ayamnya itu benar-benar terselimuti dengan kocokan telur yang crispy banget. Lanjut goreng ayam sambil dibolak-balik hingga kecoklatan sampai Telurnya itu e, berasa crispy gitu, jadi nanti tekstur ayam gorengnya itu di bagian luarnya itu crispy dari telurnya. Terus daging ayamnya itu masih lembut banget, masih juicy gitu. Pokoknya nikmat banget. Lanjut goreng sampai semua ayamnya habis, ya geng. Selain resep ayam goreng telur ini, ini bakalan aku kasih bonus resep sambelnya. Nah ini cocok banget sambal ini disandingkan dengan ayam goreng telur yaitu ada sambal bawang spesial Bahan-bahannya ada bawang merah secukupnya lalu untuk bawang putihnya cukup satu siung aja Setelah itu kalian bisa tambahkan cabai ini aku mix antara cabai rawit hijau merah dan juga cabai merah keriting Sesuaikan aja sesuai kebutuhan Nah setelah digoreng agak layu baru tambahkan daun bawang sebanyak 3 batang iris-iris seperti itu dan jangan lupa tambahkan juga terasi. Goreng hingga layu, jangan terlalu kering ya, cukup sampai layu aja lalu angkat. Angkat dan pindahkan ke cobek atau ulekan, setelah itu kalian bisa bumbui garam, gula dan juga kaldu bubuk. Ini aku pakai kaldu jamur bubuk. Kalau kalian mau tambahkan micin boleh tambahkan micin. Sambal bawang spesial ini, menurut aku, nikmat banget dan cocok disandingkan dengan ayam goreng telur yang udah aku bikin tadi. Selanjutnya, tinggal plating aja, siapkan lalapan secukupnya, boleh selada, daun singkong, rebus, timun, kemangi, dan jangan lupa juga tambahkan sambal bawang spesial yang udah aku bikin tadi. Tinggal siapin nasi hangat, dan aku jamin kalian bakalan lupa kalau kalian lagi diet. Nah, sampai di sini dulu resep ayam goreng telur dari aku. Semoga kalian suka, semoga bermanfaat. Jangan lupa share ke seluruh sosial media yang kalian punya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.